Yawng ningnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga, Karai Kasang hpe tsawra nna Karai Kasang tsun ai matsun maroi ga ni hpe hkan nang hkan sa re yang, Karai Kasang gaw na a amyu hpe lamun latsa prat du hkra, Karai Kasang nang hpe shaman ai chyeju jaw ya na rai nga ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang a ga hpe hkan nang hkan sa nga na, grai ahkyak ai, Karai Kasang a tsaw awng shawng hku asak hkrung nga na grai ahkyak ai. Pru Mat Wa laika daw kaba 20 daw kaji 6 hta, ngai hpe tsawra nna ngai hkang da ai matsun hkan nang ai ni hpe gaw, lamun latsa prat du hkra matsan dum ai hku a galaw nga na nngai, nga na tsun tawn da nga ai. Ngai hpe tsawra nna nga kadai hpe tsun ai rai, Karai Kasang hpe tsun ai rai nga ai. Dai majaw, nambat langai, Karai Kasang hpe tsawra ra nga ai. Nambat lahkawng, Karai Kasang hkang da ai matsun maroi hpe anhte hkan nang hkan sa ra nga ai. Ndai hku hkan nang hkan sa re yang, Karai Kasang gaw anhte hpe alak mi re shaman ai chyeju jaw ya na rai nga ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe tsawra na hta, Karai Kasang hpan tawn da ai shaman chyeju rai nga ai, ja gumhpraw zawn re ai ni e, lama ma hpe grau tsawra ai mat ai, Karai Kasang hpan tawn da ai amyu myu hpe madung tawn mat wa ai majaw, dai ni anhte ni hpang hkrat nang taw ai, shara shut taw ai majaw rai nga ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang hpe lu la ai ni matu ja gumhpraw gaw myen hku tsun ga yang, apaw zung re ai e. Dai majaw, dai ni anhte ja gumhpraw hpe hpan tawn da ai Madu hpe lu yang, mungkan hta hpan tawn da ai sutgan shaman chyeju gaw, shi hpe hkap la kamsham ai Karai Kasang a kasha ni a matu rai nga ai. Dai majaw, dai ni grai ahkyak ai, ja gumhpraw hpe tsawra na hta, ja gumhpraw hpe madung tawn da na hta, ja gumhpraw hpe hpan tawn da ai Karai Kasang hpe madung tawn da ra ai. Karai Kasang hpe grau nna madung tawn da wa re yang, nang tam nga ja gumhpraw ni gaw na a hpang kanan nang wa na ra ai. Na a madu jan hpe tsawra na hta, na a madu jan hpe hpan tawn da ai Karai Kasang hpe grau tsawra ra ai. Aw, na a kashu kasha ni hpe tsawra na hta, na a kashu kasha ni hpe hpan tawn da ai Karai Kasang hpe grau tsawra ra ai. Na a madu wa hpe tsawra na hta, na a madu wa hpe hpan tawn da ai Karai Kasang hpe grau tsawra ra ai. Re yang, ngwi pyaw Hkristan dinghku byin tai hta n-ga nna, Karai Kasang shaman tawn da ya ai shaman chyeju mahkra gaw, shi hpe tsawra ai ni a matu rai nga ai. Dai ni anhte a gun dinghku a ntsa hta Karai Kasang mai kaja lam hpe, nang myit yu u, hti yu u, sumru yu u, gara hku mung Karai Kasang anhte ntsa hta tawn da ya ai shaman chyeju hpe anhte htang ga nga yang, lam anga, pye mi, mu mi a matu pyi anhte ni htang lu na ni n rai nga ga ai. Karai Kasang e, anu wa ni ntsa mai kaja la ai wa, Karai Kasang e, nye a ntsa hta kaja la ai, nye a asak hkrung lam hta na a shaman chyeju hpring la ai, Karai Kasang e, nang anhte ntsa hta ndai de wa mai kaja la ndai wa, chyeju kaba la sai law, nga nna lahpak tum ai hta, shakawn ai hta le na anhte ni chyeju htang lu ai ni n rai nga ga ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe e chyeju dum ging ai rai nga ai. Dai ni anhte hkalup hpung ni gaw, hkying mahkawn hpe nawku daw jau ai lam hta mahkawn hpe, mahkawn chye lang ai shaloi, hkying mahkawn hpe madung chye lang ai nawku hpung rai nga ai. Rai timung ya, hkying mahkawn hpe sha dang n du mat sai i? Gospel mahkawn, gospel song mahkawn shakawn nna, dung e, dang e, rung e, rang e, pung e, pang e nga nna, Karai Kasang hpe shakawn ai, dai hte sha dang n du sai ya gaw, praise and worship shakawn ai, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, Karai Kasang a mai kaja lam hpe chye na wa makang tinang mara kaba ai, lam grau mu wa makang Karai Kasang a man hta tinang mara mu wa hpe yin la hkam sha nna hkrap ai nyep san de bya, myit pru si hte ra nna Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, chyeju shakawn ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe galoi na ahkying aten hta mung, chyeju dum ra lam, chyeju dum ga tsun ra lam hpe anhte ni n mai malap nga ai. Chyeju kaba sai Karai Kasang e, kabu dik nngai ngu nna, n-gup kaw nna galoi mung yin la nga na grai ahkyak ai ngu nna chye na shangun mayu ai. Tinang gun dinghku yawng hkra Karai Kasang hpe chyeju dum ra ai, nawku hpung ting Karai Kasang hpe chyeju dum ra, dinghkrai asak hkrung lam mung Karai Kasang hpe chyeju dum ra nga ai re ai. Dai ni Karai Kasang hpe e, tinang gaw gaja wa nan chyeju dum ai rai yang, tinang gaw chyeju dum ai hku nna anhte ni masat masa galaw mai hpan lahkawng hpe tsun dan mayu ai. Nambat langai gaw, Karai Kasang a magam gun ni hpe chyeju dum mai nga, dai gaw Karai Kasang hpe tsawra ai majaw, chyeju dum, Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam rai nga. Nambat lahkawng hta, matsan mayan ni hpe daw jaw daw ya, gam jaw gam ya hku nna Karai Kasang hpe e chyeju mai dum nga ai, ngu nna yawng hkra hpe chye na shangun mayu ai. Ndai rai n tsun shi yang, Malaysia mungdan na Nodi Bura ngu ai wa kanau gaw asak 9 ning hkan naw re da, manu mana aga hkum ai hku rai nga ai. Shi a kanu gaw kayin rai nga ai, kawa gaw Jinghpaw rai nga ai. Kanu a ga kayin ga atsawm sha chye shaga ai. hkra hkra lu tsun ai, kawa ga rai nga, Jinghpaw ga hpe atsawm sha lu shaga ai, ga atsawm sha pai pai nai nai lu tsun ai i. Dai hta n-ga na Myen ga mung naw chye shaga lu, Malaysia ga mung naw chye ai, Thai ga mung naw chye ai, dai hta n-ga na English ga mung naw chye shaga ai yaw. Yaw asak jahku ning wa ga hpan myu hkru chye ai yaw. Dai pyi naw gaw Miwa ga naw sharin na nga naw tsun ai yaw. Karai Kasang a kumhpaw kumhpa gaw yawng hkra ntsa hta ren ren di na jaw tawn da ya i. Karai Kasang gaw langai hkrai hpe jaw ai kumhpaw kumhpa n bung ai, n jaw ai n nga yaw, lama ma hta Karai Kasang gaw ning tawn ai, lama ma hta ram ai hku na Karai Kasang gaw shagrau shara ai gift gaw anhte hpe jaw tawn da nga ai, ngu na chye na shangun mayu. Nkau mi nga jang i, grai tsawm ai hku nna Karai Kasang kumhpaw kumhpa jaw tawn da shagrau sha-a ni nga ai i. Nkau mi nga jang ga hkum hkra re kumhpaw kumhpa lu la ai ni nga ai i. Nkau mi nga sai nga jang, mahkawn hkawn yang pyaw ngu pyaw dik ai, she ngwi wa hkra nsen nyam dik ai, kumhpaw kumhpa lu la ai ni nga ai i. Nkau mi nga sai, bawnu grai ram ai hku nna kumhpaw kumhpa lu la ai ni nga ai. Nkau mi nga jang, grai lu su nga mu nga mai ai hku nna Karai Kasang kaw na kumhpaw kumhpa lu la ai ni nga ai. Nkau mi nga jang, ka ai lam de, ngwi wa hkra hkra, baw ga de she, dep wa hkra hkra, baw lamu ga jun nna, lagaw sumsing mungdan ntsa de shalun nna, ka manau ai hku nna i, alak mi re kumhpaw kumhpa lu la ai ni nga ai. Rai tim, langai hte langai kumhpaw kumhpa lu la n bung ai, yawng gaw kumhpaw kumhpa lu la ai hkra re, Karai Kasang hpe mara shagun na zawn re, hkra Karai Kasang anhte hpe n hpan tawn da ai, dai majaw Karai Kasang hpe chyeju dum ra ai. Nang lama mi hta ra rawng gawng chya ai lam nga jang, nang hta grau n nyem ai ni hpe yu, dai ni hpe yu nna, aw, n-gun la mai nga, ngai hta grau sawng ai ni she nga nga ma hka, ngu nna Karai Kasang hpe anhte ni chyeju dum, chyeju shakawn na nga ga ai re. Dai majaw, dai ni Karai Kasang wa anhte a ntsa hta ndai ram ram wa mai kaja ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe anhte ni chyeju dum ra nga ai. Karai Kasang hpe chyeju htang ai hku nna, Karai Kasang a magam gun ni hpe tinang chyeju dum mai nga ai. Karai Kasang a magam gun ni hpe tinang a ntsa hta Karai Kasang shaman chyeju law law jaw ai hpe myit dum nna, Karai Kasang hpe chyeju dum ai hku nna hpung magam gun ni hpe shadu shadep ai, kabu shangun ai hku nna chyeju mai dum nga ai. Nambat lahkawng hta, matsan mayan hkaidawng hkaida ni hpe, i, tinang gaw yu lanu lahku ai, gawn lajang ai, jaw lu jaw sha hku nna mung chyeju mai dum nga ai. Ga Shagawp laika daw kaba 22 daw kaji 9 hta, n gaw n wai myi tu ai wa gaw matsan mayan ni hpe gam jaw ai majaw shaman ai hkrum na ra ai, nga na tsun ai. Nang n gaw n wai ai myit hte nang matsan mayan ni hpe gam jaw ai rai yang, nang kaja wa shaman ai hkrum na ra ai, nga nna, i, Ga Shagawp laika hpe ka ai Shawlumon wa gaw, ya na zawn na tsun da lam hpe mu lu nga ai re ai. Ga Shagawp laika daw kaba 19 daw kaji 17 hta, matsan mayan wa hpe matsan dum ai wa gaw, Yehowa hpe hkoi ya ai rai nna, shi galaw ai hte maren bai hkam la na ra ai, nga na tsun ai. Dai majaw, dai ni matsan mayan re ni hpe tinang gaw galoi mung shingdu n mai kayin kau ai, hpyi sa wa ai rai yang mung, naw wa su, hpawt de she sa rit, hpawt de she nang hpe jaw dat ga, ngu na n mai tsun ai. Karum hpyi wa rai yang, karum jaw dat ra ai. Anyi ngai hpe hprawm mu mi naw hkoi ya rit nga jang, hkoi ya ai ngu gaw, makam masham ai hpung masha ni matu gaw, mungga hte naw n htap htuk ai, jaw lu jaw sha kau ai hkrak dik ai i. Dai majaw, anyi ngai nang mun mi hkoi rai timung, nang hpe hkoi ya hku n rai u ga, nang hpe 4000 karum dat na, ndai gaw n jaw ra yaw, nang hpe karum ai hku rai u ga, ngu na nang jaw dat rai yang, shi mung kabu gara i, nang hpe hka wa ra lam n nga majaw, shi mung pyi ai. Karai Kasang hpe grau na chyeju dum, shi a shaman ga marang e na gun hku hta shaman ai chyeju mung hkam la na rai nga ai. Lama wa nang shi hpe hka hkoi dat ya rai yang, nang dai wa hka dum dum nna i, gumhpraw la ra shi hpe grau pawt mayu wa, hka hpyi ra hpe dum Karai Kasang hpe malap kau jang, nang dingnye lu wa chye. Dai majaw karum kau ai gaw, tinang matu akyu grai raw nga ai, ngu na chye na shangun mayu ai. Ya dai ni anhte a nawku jawng hkan e gaw, i, let dasuk san ngu ai ndai, shadi alu n tum, ta latup n-gu anhte san ai rai nga ai. Bat mi hta kalang mi nu, chyu chyu yik de chyawk sa wa, bai sa tawn da, i, nkau mi shata dang yang sa tawn da, dai matsan mayan ni, hkaidawng hkaida ni, jahkrai nmai ni hpe jaw lu jaw sha rai nga ai. Dai hku galaw mu shaman ai chyeju hkam la lam rai nga ai. Tinang dinghku kaw nga mu nga mai ai hpe myit dum nna Karai Kasang hpe chyeju dum ai hku nna i, ndai let dasuk san i, shadi lu n tum, lata latup n-gu hpe san ai lam mung, grai kaja ai chyeju dum ai lam rai nga ai. Ndai lata latup n-gu ndai ni hpe kaja wa matsan mayan zawn re ni, hkaidawng hkaida zawn re ni, jahkrai nmai ni hpe jaw sha yang, anhte a gun dinghku hta shaman ai chyeju hkam la ai lam mung rai nga ai. Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam masat masa mung rai nga ai, ngu nna chye na shangun mayu ai. Gumgai langai mi gaw, aga sara e, lata hkrai machyi ma sai law, taw hpa rai ngu yang, bat shagu shadi alu n tum, latup n-gu la sa na, n tang hpai machyi la ai law nga, sara e, tanit ama hkan shat rai u ga, n-gu bu ri mi jaw na sa htaw la nga, ara rai sa, grai kabu sai, grai hkrak sai, grai na ra sai. Ya nang dai zawn zawn n-gu bu ri mi ting alu bang ai, grai hkrak sai, matsan mayan ni gade she kabu na, hkrai dawng hkrai da ni gade she kabu na, jahkrai n mai ni gade she kabu na, grai hkrak sai, Karai Kasang grau shaman ya ga yaw, ngu na dai adung hpe tsun ai. Shi grai kabu sai, shaman ai chyeju hkam la na lam rai nga ai dai majaw, dai ni anhte matsan mayan ni mu, du wa yang anhte shingdu n mai kayin kau nga ai, jaw lu jaw sha ra ai, karum dat ra ai, ngu na chye na shangun mayu ai re ai. Ga Shagawp laika daw kaba 21 daw kaji 13 hta, matsan mayan ni hpyi jahtau yang, na pat kau ai wa gaw, tinang jahtau yang kadai mu madat nga ai da. Matsan mayan ni hpyi jahtau yang, karum hpyi pru wa yang nang, shingdu kayin kau ai, na pat kau ai yang, na a ten du jang kadai mu madat na ra ai da. Karai Kasang mung na kayin kau na da, Karai Kasang mung madat na ngu ga rai nga. Dai majaw, dai ni Karai Kasang nang hpe na n kayin kau na matu, Karai Kasang nang hpe na n pat kau na matu, Karai Kasang nang hpe shingdu n kayin kau na matu gaw, kaja wa nan kaning re ni du wa tim anhte ni karum ya ra ai, matsan dum ra ai, ga san langai, san hpa langai gaw, matsan mayan re ni htaw n kam n sham ai tara maigan ni pru wa yang, shanhte hpe i mai jaw a ni, ngu ai ga san rai nga ai. Lama wa Buddha bada mi rai n rai, Muslim mi rai n rai, Hindu mi rai n rai, nat jaw mi rai n rai, hpa kadai mi rai n rai, matsan mayan re ni karum hpyi sa wa ya ra yang, jaw lu jaw sha na rai yang, Yesu Hkristu a kabu gara shiga hkaw tsun ra ai. Nang hpe Yesu Hkristu tsawra ai, nang hpe yubak ngarai kaw na hkye hkrang la ai, wudang ntsa si hkam ai, nang hpe hkye hkrang la ai, shi hpe kamsham yang hta na asak lu ai, ya ngai nang hpe jaw ai gumhpraw shing ndai n-gu, shing ndai alu ndai gaw, Karai Kasang kaw na re yaw, Karai Kasang jaw ai re ai kaw na nang kabu gara shiga hkaw tsun nna, nang ja gumhpraw lama ma, n-gu arung arai karum dat ai rai yang, nang sasana galaw ai lam hta nang akyu jashawn sai re, alu jaw sai re, nang galaw ai hte maren Karai Kasang gaw man ai dang hta n-nin karin di na shaman ai chyeju jaw na re. Dai n re, n kam n sham ai ni, Hkristan n re ai sha matsan mayan ai ni pru wa yang, nang karum dat, Yesu a lam n tsun dat, mawhpyi ma ni hpe karum dat ai rai yang, Yesu a kabu gara shiga n hkaw tsun ai sha jaw dat ai rai yang, nang n kam n sham ai kashu kasha ni hpe htawk madi bau maka ai, madi shadaw ai hku nna nang dingnye lu wa chye nga ai, dingnye lu wa mai nga ai. Dai majaw, jaw na rai yang, Yesu a hkye hkrang la ai lam tsun dan nna jaw ai rai yang, na a asak hkrun lam hta kabu gara ai shaman ai chyeju hkam la na ra ai, ngu nna n-gun jaw mayu re ai. Rai yang gaw, lu la ai ahkying aten hta Karai Kasang hkrung ai mungga hte ndaram mi n-gun jaw ai re ai. Nambat langai, Karai Kasang hpe tsawra ra ai, Karai Kasang hpe tsawra ai rai yang, Karai Kasang nanhte hpe shaman ai chyeju jaw na re ai. Nambat lahkawng, Karai Kasang hkang da ai matsun maroi ga ni hpe hkan nang hkan sa rai yang, na a amyu lamun latsa prat du hkra Karai Kasang shaman ai chyeju jaw na rai nga ai. Nambat masum hta, Karai Kasang jaw ai shaman chyeju hpe myit dum ai hku nna Karai Kasang hpe e chyeju dum ra nga ai. Nambat mali hku nna Karai Kasang magam gun ni hpe e kumhpaw kumhpa shadu shadep ai hku nna chyeju dum mai nga ai. Nambat manga hta matsan mayan ni hpe e, Karai Kasang hpe chyeju dum ai hku nna, bau maka karum ai hku nna chyeju dum mai nga ai, ngu nna Karai Kasang hkrung ai mungga hpe ndaram mi n-gun jaw sai re. Na la ai langai hkrai a asak hkrun lam hpe Karai Kasang wa shaman ai chyeju jaw ya u ga law. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe grau nna chye na mayu ai hku mi rai rai, san mayu ai hku mi rai rai, matut mahkai wa mayu yang, matut mahkai wa na WeChat ID gaw Hosanna 1145 re ai. Dai hpe sagalung pawng ya na nngai. HOSANNA 1145 re ai. Kalang bai pawng ya na nngai. HOSANNA 1145 re ai. Grai chyeju kaba sai. God bless you all.